Vidi ovoga, brate, šta si iskolači oči, brate, jel ti nije dobro, brate? Šta je, brate, šta si blenuo, brate, jel ti nije nešto jasno, brate? Šta si iskolači oči, šta si stavio tu masku, alo, brate, šta ti je? Misli, nadrogiran, brate. Vidi ti, brata mog, kako je nadrogiran. I smusti, pa dostiran, evo, evo. Svaka čast, šta klimaš glavom, bo? Nemoj mi klimat glavom i kolačit očima, nemoj da ti ja iskolačim oči, bo. Šta je, bo, kako to pokazivanje, nemoj ja tebi, bo, da pokažem.